Teye mokuru ase ekenyero kia mwamoto kai gotoka se wodi ya Buge kaime ya bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigegenderete gusaba obokonyi kubwatikana nogo konga kubugimna Omosbati Gladys nigo amenyete nobore machinga kibono agenderete we chanda kegima aso kurigeria amate yaye nabono nigaruro kubore gocha sabasemania bayana boigo abarai komokonya eria bega kwenyorera engeria ase anena tairo naira nigo are omosoni ogoseyo komina chituki na igaiso konywa nebinde bira mokonye aso kugenderia umuri emereme yo nigo era mokonye kegima abega kurendera amate yaye Kurugo Gladys Murangwe enka yanenere ogima menyerete gaiga nubugima gitogo komusana paka injibe komonye nengwe yake sabu nasi nje munandeiga ubali mubane mbate kurugo sini sana kwisine nkwagate twakanyomba kamuguko indagera igongo ntanyoretie customer ingo ndamini nyori chibese kurora romanye konyori indagera nkori nabonkoraranja nche nasomete nakurite school konko ngainde kosi ya sana bone ige bintu mbiro bimbi ntabuga tino nekema nyendi imbuga takango na nyenjibe kana bonko egenda no ine nyumba timbu ati asenkorara inyombe yo twingi no muga kundi garwari tino ari nyumba no ni chibe chikombole chimura no namaliye nali gusaba abantu bamintu mwari wanja so wanje okuya kwa Nyasaye munyare gonko ona gati nimbu atoko ndi je go chanda ningu kwana mpaka nangu nama nikakucha tiagere kondo magubuye ona nani ndagira yuka kanya waraga ekobega komake yara mwana wikomo soka mwana gwatinde kurwa Abarundi